¡Sas! Y que yo ganaba, ¡sas! Oye, no, un momento. ¿Y yo qué? Ay, tú ya has jugado mucho en tu casa, ñoño. Claro, ñoño. Además, tú puedes jugar de árbitro. Sí. Bueno, sí, porque en todos los deportes el que más sabe es el árbitro. De acuerdo. Claro. Adelante. Bueno, a mí me toca sacar, órale. Claro, sí. Porque si no, A ver. vas a ver. ¿Cómo? 1-0 a mi favor. No, hombre, ¿por qué 1-0 a tu favor? Porque no le pegaste a la pelota, ¿verdad, ñoño? Claro que sí. 1-0 a favor del chavo. Ahí está. Tramposos. Pero van a ver, ¿eh? Me toca sacar a mí, ¿eh? Vas a ver que te va a salir. Ay, mira. ¿Uno igual, ñoño? Sí, ahora te toca a ti. Ah, vas a ver, vas a ver. Perdóname, ñoño. Yo le quería pegar a la bola. Y le pegaste. Pero yo digo a la bola de ping-pong, no a la bola con patas. Encima de pegarme mis pompis, todavía me insultas. Ay, ñoño, no le hagas caso. Además, ese golpe se te quita con un baño de asiento. ¿Un baño de asiento? No, tú te lo tienes que dar de a 200. ¿Quieren que me lleve mi mesa, verdad? No, ñoño, no. Mejor vamos a seguir jugando, órale. Pero les advierto una cosa. A la próxima que me hagan, me la llevo. Sí, pero ya no. Ándale, son 2 a mi favor. 2-1 a mi favor. No, ¿cuál 2-1 a tu favor? Este no valió porque se atravesó, ñoño. Pero yo qué culpa tengo de que le hayas pegado esta bola y no a la otra bola. Ya Sí, cállate, pero a mí no es mi silencio, culpa, ya te silencio, dije porque- silencio. Atraviesa este menso, pues ¿qué? ¿Te vas a llevar la mesa? No, voy a hacer algo mucho mejor, fíjate. ¿Qué es eso? Tarjeta roja. Quiere decir que estás expulsado del juego. Muy bien. Ahora sí voy a ganar. O quién sabe. Porque hay equipos que se crecen cuando tienen un hombre menos. En fin, a ver qué sale. Me toca sacar. Pero me toca... 1-0 a mi favor. ¿Qué? 1-0 a favor de quién? Mío, porque no le contestaste, ñoño. Yo te voy a decir cómo vas a quedar 1-0. No, ñoño, porque A la mi debías favor. contestar, aunque ¡Te sea con voy a la ganar! ¡Te voy a nariz. deshacer! ¡Vas a ver! Mira, chavito, aquí ya están por fin los huevos. Oye, ¿qué es esto? Es una mesa para jugar ping-pong. Pues parece una cancha de tenis. Yo en la televisión vi un partido de tenis y esto se parecía mucho. Bueno, para tu tamaño sí viene siendo como una cancha de tenis. Tú estarás muy alto, ¿no? Pues olvídalo. Oye, ¿qué te parece si jugamos un partidito de ping-pong? No, yo no puedo jugar. ¿Por qué no? Porque el árbitro me expulsó del partido. ¿Cuál árbitro? ñoño. ¿Ñoño es el árbitro? Sí, porque él es el dueño de esto. Siempre sucede lo mismo. Los árbitros se creen dueños del juego. Fue por allá. Iba correteando a la Popis. ¿Qué? ¿También la quiere expulsar del juego? No, creo que a esta la quería expulsar del mundo. Pues qué bueno que se fue, porque mientras tú y yo podemos jugar un partidito. Eso. Sí. Eso. Pero hay una cosa. ¿Qué? Me toca a mí sacar primero. Muy bien. Coste. Te voy a ganar. Ajá. A ver si es cierto. Chavo, era tu desayuno.